Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Mukhim arong along Larsing Bey hem me chodet. Kedamtang Matijong niphai krethrok arni kangsam Larsing Bey lapen achor atum rit kedam-et ajok ahem kopi koson pen lone me chodetlo. Halapu ahem ahemphu Bey sangho pen nangkapachinidun ateng ke, alanglitum penanso ta rit dam-et amat osomar atum detsi hem kedo amat kopi koson pen lone beha kelangno pen ajok hem me chodetlo. Lapen ningkan isi kechoji asok asang anta anparta tangka peri chotun chodang aphole anta avepinlo pusi nangpachinidun. Lapen halapu arong asor pen sitame kesungdet ahemtun atum aphan ning keme pen nangrap pivek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM anparta Amreng MAC Sangpi Rina Terangpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri kedo. La sar atum dun tha de. Neli mari le lang, mari ja mari le lang, kelong, kainong ta pe pu hang yul pu. Pa pu le pu. Kam tu semar minta cek le. Mi tu saya mak tak tak. Nangli men si than-ik tha de, nangli men ko. Larsing Bey. Arong ke? Arong Mukhim. Mukhim. Labangso ahem kopi koson pensi me kechelo nangli nangchethan dun thekji ma? Neli kachethanji abang ke lapu tihu sar. Mane nelitum penanso banghini ta keduk det ajoine amatsi he. Amatsi bang along arni kachitudun, bate ajiri dun ma ajir damruklo, an osomar aphansi arni ong-ong ko penta osomar lapuji bu pule kachini kalidet, amatsi hem tekang rukruk, amatsi angkeng pare, patumi arni an abang ke hem nangkai pichoklo, osomar atum lapu-an chotlo jo. Labangso hem me kecho along kopipi ahormu nuksan dunlo? Labangso kalukson dun abang ke ang kecheng pen, angton pen chethan pulote do-o he. Si kachotun kachodang aphole bate, mate ser, do esta he, tadu, lata me chopondetlo, pen nu thengpi rup lata chopondetlo, lapen ke chotun chodang aphole lata cholaplo, choipe anta chelongledetlo, sok ta ladaksi chibi amatsi sok ta monthom ve ta sok dun nangchopipondetlo, lapu-an alo sa. Kadokave pen. Lasi tumi arni kangsam bai phli ra chitim malom si le so hem me chopondetlo. Amatsi nelitum rong adak kache loving. Amatsi nelitum pa katheklongledetlo. Koson arokom pen nangsi kecholo ne. Mate hemon tongsi kopine harlip chet tongsi chopondet ne kopine labang nelitum ta pun thekdetlo. Phir neli choningri parpikji abang ke. Lapu-an oso keduk kesung. Avarsai dohok pen ta cholong the hap bihek pen ta alanglitum pinanso banghini ta pajangre hijan. Pajangre hijan amatsi thang avarsai cholong thekthe, thang hijan thekthe, ati ka, ko-an kachobori pen pining asok asang me chopidet abang nening dukpik, lapen ke alanglitum kachoklem, chodam, Lapen mane asabak sorkar ahin pen pusitame ba sorkar ahin pen pusitame rap pon pusonte nelitum alangli ta asabak kachingthurji aphan avarsai dopo. Lasi neli akethe akeding atum aphanta laso alam pensi nelitum, neli rong amekar hoi pen ta laso alam abang neli choningri paripiklo. Lasi labangso accident along konat keprap pen la ilitum local MAC, EM baideo pusitame konat keprap pen ladak Behem ahemtun along ta nangkahumri lapen ladak bangso akesung along ningkan isi kejunji aphan soksang tangka maha pusitame do-an pen ning kangsam ning keme pen kerap kepajiri aphansi neli ahin pen pusitame choningri dunlo. Lapen thu labangso ahem kecho longpo pu laso alam abangke neli ta connect thek chinine sitame kachini ateng pulo tangte ladak ahemtun atum ta keplema choklem chodam apor sikchit aporsi choklem chodam abang damruklo, amatsi ladak osomar det detsi katekang abangke laso osomar atum abang kopi koson lone, amatsi la tomon lone kopi lone lo he jo, amatsi lason accident abangke phu longpoplo.